Oke guys, apa kabarnya semua? Kali ini aku ngetrip ke air terjun Ponot. Jadi air terjun ini terletak di antara Kabupaten Asahan dan Kabupaten Toba. Jadi guys, air terjun Ponot ini tertinggi di Indonesia, hampir 2 kali dari Monas. Air terjun Ponot memiliki 3 tingkatan dengan ketinggian 250 meter. Jadi jika kalian bertanya-tanya air terjun yang paling tinggi di Indonesia, ya di Sumut ya guys. Jika kalian minat kesini, silakan datang aja. Pemandangannya bagus.